Шупашкарта Гагарин, Карл Маркс ял урамӗсенче тӑватӑ машина юр айне пулнӑ. Вӗсене ҫурт ҫывӑхне лартса хӑварнӑ пулнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем транспорт хуҫисене асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Январь уйӑхӗнче юр нумай ҫунипе пӳрт тӑррисенче сосулькӑсем нумай, юр нумай. Чӑваш Енре ӑшӑ ҫанталӑк тӑрать. Ҫурт тӑррисем ҫинчи пӑр ирӗлет, юр куписем анса пыраҫҫӗ. Управляющи компанисен хӗрӳ тапхӑр. Крансемпе е альпинистсене чӗнтерсе тӗрлӗ учреждени пӳрт тӑррисене тастараҫҫӗ. Анчах та картишӗнче ларакан автомобильсем ку ӗҫе чӑрмантараҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем кунта иртсе ҫӳреме юрамасть тенине те хӑшӗ-пӗри илтмӗш пулать. Республикӑра хальлӗхе инкеклӗ тӗслӗхсем пулман-ха. Пӑр тумламӗсене ирӗлтерекен технологисем хаклӑ пулнӑран Шупашкарта вӗсемпе усӑ курмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем сирӗн ҫурт тӑррине тасатмасан хулари диспетчер службине 074 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Ҫурт таврашӗнчи хӑюпа пӳлсе илнӗ вырӑнсене кӗмелле мар, ахӑртнех ҫурт тӑрринчен юр антараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев, Республика.